Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin al-hadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa waffiqna lil 'amali bima fahamtana wa ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Nerusna kitab Bughiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun ay hadi faidah la tusannu raten sunnakan lailatas sabti ing dalam wong ini dina Sabtu wal muawwidatani maca surat muawwidah loro khilafan halin ulayani lin nasyiri mar Imam Nasyiri at-tabi'i kang anut lil Ghazali mar Imam Ghazali wa anna lahu lan gawe illat sapa ba'dhum sebagian ulama bi anna syayatina kalam sunne pira-pira setan iku tak tasyiru kumular sapa syayatin inda sabtin dalam nalikane dina Sabtu ba'da khuruji yaumil Jumatin dalam sawise metune dina Jumat wa isanu lan den sunnaken fi isya'i lailatul Jumatin dalam isya'i wengine dina Jumat apa al-Jum'at maca surat al-Jum'ah wal munafiqun lan surat al-munafiqun awil a'la utawa surat al-a'la wal ghasyiyah lan surat al-ghasyiyah inta wis tutuk apa Batawi Ibnu Hajar. Fatwa Ibnu Hajar, tidak ada kesunahan malam Sabtu membaca surat Muawwidatain. Tidak ada sunahan membaca surat Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas malam Sabtu. Yang ada kesunahan adalah ketika malam Jumat, isyaknya malam Jumat membaca surat al-Jum'ah dan surat al-Munafiqun. Kaya di pondok kene kok. Di rakaat awal yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi malikul qudusil azizil hakim. Saat terusé rakaat kedua al-munafiqun idza ja'akal munafiquna qalu nasyhadu innaka la rasulullah. Saat terusé itu ada riwayat sah sunnahnya membaca. Atau kalau enggak hafal ya surat al-a'la, Sabbihisma rabbikal a'la ya, surat kedua hal ataka hadisul ghasyiyah. Tapi kalau malam Sabtu itu tidak ada kesunahan membaca surat Muawwidatain. Ini berbeda. Kenapa disampaikan? Karena ada keterangan yakni dari Imam An-Nasyiri mengikuti Imam Al-Ghazali yang menyatakan bahwa sunnah membaca surat Muawwidah tadi. Coro Ibnu Hajar ora ana kesunahane. Sebagian ulama memberi akan alasan bahwa Sabtu itu setan sudah menyebar. Setelah perginya hari Jumat, kemudian hari Sabtu itu setan sudah menyebar. Ya mungkin kapan Jumat itu lah Sayyidul Ayyam, hari baik sehingga pahala dilipat gandakan, sehingga setan berusaha semangat ganggu. Makanya nek wis Sabtu iku wis ora. Iku pandangan atau alasan sebagian ulama. Karena makanya Sabtu sudah tidak ada kesunahan membaca surat Muawwidah. Sebab surat Al-Muawwidah itu kan surat perlindungan diri dari setan ngono to. Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Iku dinamakan Al-Muawwidah sebab untuk menjaga diri dari godaane setan, kudone setan. Bahkan sebagian sahabat ternama itu sampai pernah dalam tanda petik menganggap atau tidak memasukkan Al-Muawwidatain dalam Al-Quran, yaitu Abdullah bin Mas'ud. Ini sempat menjadi pembahasan ulama, perdebatan ulama
bahwa Abdullah bin Mas'ud mempunyai mushaf karena beliau juga termasuk penulis Al-Quran dan tidak memasukkan muawwidhatain bahkan Al-Fatihah dalam riwayat lain itu ke dalam mushaf. Kenapa? Karena alasannya itu bukan Al-Quran tapi doa untuk perlindungan. Pak Mengono. Makanya ulama akhirnya banyak yang membahas. Ada ulama yang mengingkari riwayat itu. Ibnu Hazm itu menganggap atau mengingkari, termasuk Imam Nawawi, Imam Ar-Razi bahkan dalam tafsirnya itu mengatakan riwayat itu batal sebab mungkin orang iso diterima akal. Kenapa? Karena penukilan Al-Quran itu kan harus mutawatir, bahkan mutawatir sudah hasil di zaman sahabat. Nah kalau sampai ada sahabat apalagi Ibnu Mas'ud mengingkari iku, cara akal iku iso ndadekno kufur. Kalau diandaikan Ibnu Mas'ud tahu dan mengingkari, atau kalau diandaikan bahwa penukilan Al-Quran tidak sampai mutawatir karena ada sebagian sahabat yang tidak mengakui, ya kok berarti Al-Quran gak mutawatir. Apa yang dihasilkan Al-Quran menjadi hujah keyakinannya menjadi gugur. Sebab orang mutawatir. Jadi itu pandangan sebagian ulama, Imam Ar-Razi. Sebab Ibnu Mas'ud bukan ulama atau bukan sahabat biasa, termasuk salah satu sahabat ternama. Bahkan Nabi sempat menyuruh belajar Al-Quran dari 4 sahabat, diantaranya Ibnu Mas'ud. No hadis itu istaqra'ul Quran min arba'atin. Belajarlah Al-Quran atau ambillah Al-Quran dari 4 orang. Min Abdullah bin Mas'udin wa Ubay bin Ka'ab wa Mu'ad bin Jabal wa Salim maula Hudzaifah. Jadi pelajaran Al-Quran sangka wong 4. Pelajarilah Al-Quran dari 4 orang, kata Nabi. Pertama Ibnu Mas'ud, terus mari Ubay bin Ka'ab, Mu'ad bin Jabal dan Salim. Loh, kok sampai Ibnu Mas'ud sendiri tidak mengingkari atau tidak mengakui iku termasuk Al-Quran, padahal sahabat liya iku kabeh sepakat iku Al-Quran, iku lah ya aneh. Sehingga di antara ulama ada yang mengingkari riwayat itu. Nah, ada ulama lain yang tidak menafikan riwayat itu karena riwayat sah sahih. Ibnu Hajar nganggep memang benar Ibnu Mas'ud mungkin dalam tanda petik di awal-awal itu orang ngakoni itu termasuk Al-Quran karena dianggap doa perlindungan. Sehingga Ibnu Hajar terus diantaran Imam Az-Zarqani itu orang yang kaya riwayat itu tapi nakwil diingkari piye sebab Imam Ahmad ngriwayatno nek kapan Ibnu Mas'ud iku mbusek muawwidhatain sangka mushafe. Begitu juga Imam Tabarani, Imam Al-Bazzar, dan rijal sanadnya, susunan sanadnya sikoh sahih. Itu berarti memang ada. Bahkan Imam Al-Bazzar sendiri setelah meriwayatkan hadis itu mengatakan lam yutabi Abdullah bin Mas'ud ahadun minas sahabah. Itu artinya
kan berarti sahabat gak ono sing melok Ibnu Mas'ud waktu berarti kan terjadi ngono ya. Padahal waqt sahha anin nabi annahu qara'ahuma wa asbata fil mushaf bahwa sah wong kanjeng Nabi ya maca iku ya netepno iku nang mushaf. Sehingga Ibnu Hajar mentakwili, Al-Hafidz Ibnu Hajar mentakwil Ibnu Mas'ud telah mencabut pendapatnya sebelum terjadi kesepakatan seluruh sahabat. Ya mungkin salah paham apa piye gak paham. Sing jelas iku takwilan sing paling masuk akal. Takwilan sing paling masuk akal. Ada lagi takwilan lain yang mengatakan karena Ibnu Mas'ud tidak mendengar sendiri dari Nabi. Lam yasma' fala allahu lam yasma'huma minan nabi. Iku ya caraku ya rada ado takwilane iku. Sebab Ibnu Mas'ud itu sahabat sing di antara sahabat sing paling sering kumpul kanjeng Nabi. Islame yo ndiliki. Nomor 6 wong mlebu Islam. Orang pertama kali yang berani membaca suara keras di Mekah itu Ibnu Mas'ud. Bahkan setelah hijrah julukane Sohibun Alin Nabi, sing Sohibu Sirin Nabi, sing duweni rahasia kanjeng Nabi. Iku artinya cedek banget nang kanjeng Nabi. Sing bagian gawakno trompai kanjeng Nabi, siwake kanjeng Nabi, apa maneh tongkate kanjeng Nabi, tindakan. Bahkan sahabat yang paling sering keluar masuk rumah Nabi iku Ibnu Mas'ud. Sampai-sampai sampai kok gak salah Abu Musa Al-Asy'ari menganggap bahwa Ibnu Mas'ud keluargane kanjeng Nabi. Awal-awal dianggap keluargane kanjeng Nabi, dianggap ahli bait. Kenapa? Karena saking sering keluar masuknya ke rumah Nabi. Apa iku nang dalem cara kasarane, cara saiki, nang daleme kanjeng Nabi. Bahkan di riwayat Imam Bukhari itu, aku gak hadis ora apa sing jelas. Beliau bersumpah nek kapan salah sijine wong sing paling paham asbabun nuzul Al-Qur'an. Kok sampai ada sahabat lain yang lebih mengetahui Quran sesuai waktu dan sebab nuzulnya, asalkan bisa dilalui dengan unta seberapapun jauhnya, ngono istilahnya, panong pucuke donya tak parani ngono. Ndek iku nuduh nek kapan Ibnu Mas'ud benar-benar wong sing paham Al-Qur'an. Di samping beliau juga fuqahanya sahabat. Lho, nek nonton ngono kan ya lha kok iso Ibnu Mas'ud ora ngakoni iku ngono. Berarti kan ya adoh cara takwilan orang ngrungu kanjeng Nabi. Intine sing paling masuk akal ya Ibnu Mas'ud. Fa'allahu qad raja'a an qauli ila qauli jama'ati minas sahabah, ngono istilahnya. Ibnu Mas'ud mencabut pendapatnya kemudian sesuai para sahabat, karena para sahabat semua sepakat nulis Muawwidatan dalam mushaf dan kemudian menyebarkan ke seluruh penjuru daerah sawise penulisan Al-Qur'an itu. Apalagi dasarnya lagi bahwa kiroah Imam Asim yang dari jalur Ibnu Mas'ud itu juga ada Muawwidatannya. Jadi itu diantara salah satu alasannya. Tadi cara Ibnu Hajar ya memang benar awal ono riwayat itu. Cuman ya takwilannya seperti tadi. Yes. Indah wis tutuk apa fatawa Ibnu Hajar. Wa fil abilan iku ing dalam kitab Iab tukrohu tawi dawuh tukrohu den makruh kenapa al mudawamatu ngelanggengi ala suwar ning atase pira-pira surat al muayyanatin kang den tentuaken lima krono perkara fi kang tep ing dalam mudawamah
min hajril Qur'ani saking ninggal Al-Qur'an wa mahallu ta panggonane tukrohu iku fiman ing dalem wong yahfadu kang apal sapa man ghaira ma ing liyane perkara khusus kang nartamtoaken hu ing ma sapa man hu ing ma bil qiraati kelawan maca wala wiktasra lamun keringkas sapa man marraten ing pira-pira ambalan atidatan kang wewilangan ala suratin atas surat siji au suwarin utawa pira-pira surah min ghairi qasti tahsisin saing tanpa nejo tahsis ya fala karohata mongko rono makruh iku maujud inda wis tutuk apa dawe membaca satu surat tertentu tidak mau yang lain atau istilahnya mudawamah itu makruh dengan catatan kalau memang hafal yang lain hafal liyane kok gak gelem liyane dan ada tujuan tahsis pancen yang dibaca cuman itu aja tidak mau yang lain iku sing makruh. Kenapa? Karena ada unsur hajrul Quran yo ninggal Quran iku akeh ora surat iku siji iku tok ono. Sehingga kalau ada orang membaca surat kuliah ayyuhal kafirun sama kuluhu berulang kali balik-balik meskipun hafal yang lain asalkan tidak ada tujuan tahsis yaiku ya ora makruh walau ikta surat marratin adidatan min ghairi qasdi tahsis ya fala karohata yes faidatun ayhadi faidah dzakara nutur sapa al-Khubaisi Imam Khubaisi fi kitabil barokah yang dalam kitab al-barokah anna ustune kelakon iku yusanu den sunah kenapa aya Qur'an to maca sapa wong fi rotibatil asri dalam salat sunnah rawatib asar al arba'i kang papat azilzalah ta ing surat azilzalah wal adiyat lan surat al adiyat wal qari'at lan ing surat al qari'ah wa takasur lan surat al hakumut takasur wa auratan akan sapa al alama Abdurrahman ibnu Syekh al alawiyin hadisan ing hadis anaman rupane stune wong wadha bakang netepi ajek sapa man alaiha ing atase rotibatil asri kadzalika khaliqamu kelawan khaliqa mungkon azil salah wal atiyat haroma mongko ngaromaken sapa Allah lah mau ing daging man ala nari ing atase neraka. Imam Al-Khubaisi dalam kitabnya Al-Barokah menjelaskan sunnah waktu sholat rawatibnya asar membaca surat idazul rakaat awal kemudian apa itu wal adiyat kemudian al-qari'ah dan at-takasur itu sunnah. Kalau sunnahnya kalau apa wadifahnya Imam Haddad dalam kitab Tasbitul Fuad kumpulan kalam-kalam Imam Haddad itu setelah dua rakaat yang awal tidak langsung sholat dua rakaat lagi tapi dipisah membaca doa assalamu al malaikati wal muqarrabin assalamu alal anbiya'i wal mursalin assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Kemudian baru membaca baru sholat lagi dua rakaat. Apike kan nek awan iku rumuse nek awan nek padang iku sunah rawatib 4 rakaat qobliyah asar 4 rakaat qobliyah zuhur ya 4 ba'diyah zuhur ya 4 tapi nek malam nek peteng iku ping loro-loro rumuse makane qobliyah subuh ya 2 rakaat maghrib asar ba'diyah maghrib kemudian itu juga dua rakaat. Nah kalau siang asar rotibah asar rawatib asar sunnahnya membaca tadi surat-suratnya sebagaimana keterangan Imam Al-Khubaisi dalam kitab Al-Barokah lengkapi Abdurrahman bin Umar Al-Wasobi Al-Khubaisi
Kula wafat sekitar 780-an Hijriah. Kitabnya menarik. Kitab lengkapnya judulnya Al-Barakah fi Fadlis Sa'yi wal Harakah. Di keutamaannya usaha apa wae. Jelas kitab iku jelasno masalah berbagai macam fun. Jadi sing dijelasno masalah wong tandur, usaha dagang, usaha, termasuk keutamaan wong wedok sing apa jahit, nenun, keutamaane khidmah nang wong lanang. Jadi menarik. Kitab iku mencakup berbagai fan ilmu sing dibutuhno. Ada tipu nabawinya, ada zikir-zikir untuk usaha, ono zikir-zikir jalbur rizki, macam-macam. Insyaallah kapan-kapan diwaca nek ana waktu. Jadi ya mungkin mu'alif iku ora seneng nonton wong nganggur iku. Wong males iku. Wong ora kerja barang. Sebab di situ diungkap atau dijelaskan semua keutamaane apa wong usaha mergawe. Sebab dawuh Kanjeng Nabi ku inna atyaba ma yakulul mar'u min kasbihi, ngono to. Saapi-apike makanan sing dipangan wong iku saka usahane dhewe sing barokah. Ora kok jagakno wong, ora kok digawe wong, disangka usahane dhewe. Wong apa kok Nabi Adam ayo tandur, termasuk apa harrosan Sayyidah Hawa, termasuk wong sing kegiatane nenun. Nabi Idris apa jahit, kegiatane ntontomi. Kemudian Nabi Nuh, Nabi Zakaria iku tergolong nabi sing an-najjarin, wong sing penggaweane tandang gawe nang kayu. Cara saiki ya usaha mebel ngono. Nabi Hud, Nabi Saleh iku pedagang, at-tajirin. Cara saiki ya wong pebisnis. Nabi Ibrahim di samping tukang kayu ya tukang tandur barang. Begitu juga Nabi Ayub, begitu juga Nabi Dawud, itu kegiatannya gawe atau usahanya gawe apa kelambi sangka wesi kok. Nabi Musa, Nabi Syuaib, bahkan Kanjeng Nabi Muhammad itu kegiatannya atau usahanya apa angon wedhus. Jadi oleh opas nang angon wedhus. Quran iku Nabi Musa sampai piro iku 8 tahun apa. Begitu juga nabi-nabi yang lain. Intine ora ono nabi males iku ora ono. Kabeh nabi ku sergep-sergep giat-giat. Ora nganggur. Kabeh nabi ku yo usaha. Bahkan mulai Nabi Adam sampai Nabi Idris. Nabi Idris iku yo ahli jahit. Diceritakan nang kitab-kitab apa itu? Diceritakan dalam kitab Tauhid itu. Kalau Nabi Idris apa menyulam pakaian, itu setiap memasukkan jarum mesti wiridan subhanallah alhamdulillah, ngelpokno man subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah ngono to. Nah, siji waktu iblis mendo-mendo menungso. Iblis berwujud manusia marani Nabi Idris. Takon, tanya, Nabi Idris, apakah mungkin Allah menjadikan dunia ke dalam kulit telur ini? Iblisnya nggawa kulit endok. Jadi Nabi Idris dia jawab, Allah bahkan mampu menjadikan dunia ke dalam lubang jarum ini. Nabi Idris ngerti, akhirnya dicolok matane,
dicolokno matane nang dome, dicolok nang matane, di mata iblis saya dicolok jarum Nabi Idris. Akhirnya sampai picek sese. Nah, kisah iki masyhur meskipun toh ora sahih, aku ora ngerti. Yang jelas masyhur riwayat Ka'bul Ahbar dan Abdullah bin Salam iku. Nah, kitab-kitab tauhid iku. Iku Nabi Idris kan berarti ya usahane jahit apa ndondomi pakaian ono kegiatannya. Ya sergep orang nganggur, ora tengok-tengok. Jadi dijelaskan dalam kitab-kitab tauhid sebab kaitannya sampai apa masalah sifat Allah, kudrah iradah Allah. Akhirnya Imam Asy'ari jelasno nek kapan sing dimaksud iblis iku, kalau yang dimaksud iblis itu dunia yang nampak ini dimasukkan ke kulit telur, maka iku mustahil, enggak mungkin Gusti Allah ndadekno donya nang jerone kulit endok. Tapi kalau yang dimaksud itu Allah, apakah Allah kuasa mampu menjadikan telur lebih besar dari dunia, utawa dunyane dicirikno luwih gede tinimbang luwih cilik tinimbang telur, lebih kecil dari telur, kemudian dimasukkan, itu ya mungkin. Intinya bab bahas kuasane Allah. Jadi sing di apa kok Nabi Idris ora jelasno detail. Ulama mulai Nabi Idris ngerti sing takoni ku iblis, makanya diculek matane. Kok ngerti nek kamu duwe iblis orang arah diculek. Sebab iblis iku ngerti iblis iku wong ingkar. Nabi Idris jelasno sampai kaya apa ae tetep ae wong ingkar, niate takon, niate goleki kelemahane. Makanya ono wong takon gak kepengin ngerti, tapi kepengin golek keperucute omong. Akhirnya disebar-sebarno. Ono. Pamane koyo zaman saiki ono medsos sembarang kalir. Jadi nek kapan ono wong ade intine apa? Sifat kudro Gusti Allah iki melenceng dari bahasane apa. Iku perlu dieling-eling ora ta'alluq nang kene hal-hal sing mustahil, hal-hal sing wajib. Ta'alluqnya sifat kudrohnya Allah itu hanya pada hal-hal sing mungkin. Makanya ono wong takon, kalau ada yang tanya apakah Allah mampu atau kuasa membuat Tuhan lagi, atau apakah Allah mampu membuat istri atau anak, ojo sampai dijawab mampu, jangan sampai dijawab mampu, begitu juga jangan sampai dijawab enggak mampu. Ngono to. Nek dijawab mampu iku ya mustahil. Wong kudrohe Allah iku ora hubungan sampai hal sing mustahil. Ya ojo dijawab mampu. Ojo dijawab ora mampu. Karena bisa menetapkan Allah memiliki kelemahan. Jawabannya piye? Jawabannya iku ngono perkara sing mustahil. Gusti Allah ndadekno pangeran maneh iku perkara sing mustahil. Bukan kok ora kuwasa, tapi kuwasa tae mustahil. Nah, sifat kuasane Allah iku ora hubungan ambek hal-hal sing mustahil. Iku kudu ngono jawabane. Jadi tidak berhubungannya sifat kudrah dengan hal-hal yang wajib dan mustahil, itu bukan kelemahan sifat tersebut, enggak. Justru bila sifat kudrah berhubungan dengan keduanya, berhubungan dengan hal yang mustahil, itu akan jadi masalah kok. Bisa merusak makna kudrah itu sendiri. Kenapa? Sebab bisa berakibat Allah kuasa untuk, misalkan Allah kuasa untuk meniadakan kekuasaannya sendiri, atau Allah kuasa meniadakan zatnya sendiri, dan seterusnya. Lah kula pemahaman sing bahaya, sing ora tepat. Iku di antara ceritanya Nabi Idris. Intine ya mungkin mu'alif kitab Al-Barokah Syekh Hubaisi iku ora seneng dolok untuk wong nganggur iku. Wis usaha opo ae sementing usaha.
sementing mergawe. Jadi akhirnya ngarang kitab sing bahas masalah tandur, bahas masalah perkara sing barokah, wirid-wiridan dan seterusnya. Wes. Faidatun ayati faidah sumiyatan arani apa mufassal surat mufassal mufassalan ing aran mufassal lika suratil fasli krono akeh pisah bisuari kelawan pira-pira surat wakil lan den ucapaken apa ghairu zalika mengkono-mengkono lika suratil fasli dinamakan surat al-mufassal karena banyak pemisah-pemisahnya. Ada yang mengatakan bukan karena likasrotil fasli, tapi karena minimnya surat yang dinasah, likillatil mansukh fi, karena dalam surat-surat tersebut yang kategori mufassal ayat-ayat yang dinasah itu sedikit sekali sehingga dinamakan mufassal. Wal asahu tan qaul asah anna awwalahu stune kawitan mufassal iku al-hujurat surat al-hujurat sebagaimana yang telah dijelaskan pada pengajian sebelumnya bahwa surat al-mufassal menurut qaul asah itu mulai surat al-hujurat sampai akhirul Quran. Tapi akeh pendapat lain sampai dikumpulkan menjadi 10 qaul, 10 aqwal. Cuman yang asah, qaul asah yang masuk al-mufassal itu diawali dengan apa? Surat al-hujurat sampai amma dari al-mufassal sampai amma kategori apa tiwal yang panjang. Sunai diwaca apa iku pas salat subuh. Dari amma sampai wadduha kategori ausat, kategori sedang, mufassal yang sedang diwaca dhuhur asar iku. Kategori apa selanjutnya mulai wadduha sampai An-Nas sampai akhir Quran itu kategori kisor, kategori pendek, sunai diwaca pas maghrib ki sesuai to sing disahih Imam Nawawi dalam kitab At-Taqaiq, dalam kitab Syarah Manhaj. Tapi ada pendapat-pendapat lain. Wa fihi asyratu aqwalin. Wa fihi lan iku ing dalam awalahu asyratu aqwalin utawi 10 pira-pira qauli salaf ikutun ulama salaf nadhamakan ha ing aqwal sapa ba'dhum sebagian ulama faqala mengucap sapa ba'dhum mufassalu qur'anin bi awwalihi ata khilafun fasaffa tunfaqafun fasabbih. Mufassalu qur'anin utawi surat mufassal al-Qur'an iku ata teka apa khilafun khilaf bi awwalihi kelawan kawitane mufassal. Fasofatun ay awaluhu iku surat sofat, as-sofat, wasofat is-sofat. Pertama dia mengatakan awalnya bukan hujurat tapi sofat. Fakofun mongko surat Qaf, fasabih mongko surat sabih, wajasiyah lan surat jasiyah, mulkun lan surat al-mulk, fasofun surat sof, kita luhu lan surat kitale Quran, surat-surat kitale Quran. Wa fathun lan surat Fatah, duha lan duha, hujuratuha tur hujurai surat hujurai suar iki kol sing asah dauta mengkono mufassalu Qur'an ila akhirih dauta iki iku al-musakhakh kol kang den sohayaken iku berbagai macam pendapat, cuman sing kol asah sing awal mau yaitu mulai al-hujurat ila akhiril Quran, dan itu dibagi 3 macam kategori, panjang, sedang, dan pendek. Faidatun ayati faidah yusanu dan sunah kenapa tadabbur qiraati yang ngenangan wacan wa tartilu halan ngalon-ngalon qiraah wa mahallu ta panggonane
tadabbur iku haisu akhrama ing dalam sekirane takbirul ihram sapa wong wal waktu halu ta waktu iku ya sauha amot apa waktu ha ing salat wa ila lamun ora ya sauha wajib mongko wajib apa al isra'u nyebetaken wa harfu tartil utawi huruf siji kang tartil to huruf siji kelawan tartil ayat ta'ani tegese alon-alon fi ikhrajil hurufi dalam ngetuaken pira-pira huruf iku afdhal utama min harfai ghairihi sang tinimbang saking rong huruf liyane utawa kelawan tanpa tartil. Sunnah tadabbur Quran. Sunnah kalau membaca Al-Quran sunnah angen-angen maknane, diresapi maknane. Sebab iku sing dadekno tombone ati. Aku tombo ati ana 5. Siji maca Quran angen-angen sak maknane. Kaping pindho salat wengi lakonono weteng ira ingkang luwe kok sing kaya pujiane kok. Iku sing iso ndadekno tombone ati iku maca sing kelawan tadabbur kelawan angen-angen. Nek kapan maca tok ora diangen-angen ya oleh ganjaran cuma ora iso dadi tombone ati ngono. Yusanu tadabbur qiraah. Sunahnya tadabbur itu kalau waktunya muat, maksudnya masih panjang. Nek kapan waktune mepet, salat zuhur katene asar. Ora oleh cepet ora ya kudu cepet-cepet ora oleh pelan-pelan tartil ora oleh supaya nutut salate. Sebab hitungane sunnahnya tartil tadi kalau dihitung pahala satu huruf yang dibaca dengan tartil lebih utama dari 2 huruf tanpa tartil. Macane cepet. Wa fanis surati mongko utawi separone surat masal kan umpamane mau sertane tartil. Iku afdhalu utama min tamami hadini bang sangi sampurane surat pituni kelawan tanpa tartil. Wala Allah dalam menawa iki afdhal iku fi ghairi ma dalam liyane perkara tuliba kang ten supri apa ma fi khususi kelawan khususi ma kakiraatil kafi koyo maca surat kafi ya amal Jumat ing dalam dina Jumat. Fa inna itmama mongko sedune nyampurna akan kafi mahal isra sertane nyepetaken iku afdhalu utama min ba'diyatine bang separo sebagiane kafi ma'atane sertane alon-alon intawi soto kopo ainsyin dawe ali sibro malisi. Sunnahnya tadi sunnahkan tadabbur tartil tadi sampai berdampak bahwa membaca sebagian surat dengan tartil itu tetap lebih utama daripada membaca satu surat sampurna tapi cepat Tapi perlu digarisbawahi selain surat-surat yang memang dianjurkan secara khusus dibaca, kaya maca surat Al-Kahfi pasti no Jumat. Surat Al-Kahfi ku akeh dawa. Suwe macane tadi diwaca sempurna sampai hak mari ku luwih utama meskipun rada cepet ngono macane. Karena memang ada anjuran khusus. Inta wis to kepaing sin kala dawu sabain sin wa qaulu mutai qali ulama rupane tatwilul qiyam afdalu. Tatwilul qiyam utawi dawa akan ngatek iku afdalu luwe utama minan adati rakaat tinimbang wilangane pira-pira rakaat. Iku mahaluhu ta mahale qauluhum iku aidon halimale iku finna fil mutlaqin dalam salat sunnah mutlak amanahul witirana pun utais padane witir. Iku fal muhafadzatu mongko ta ngrek soal adati ana sewilangan al matlubi kang den supre bi ing dalam witir iku afdhal wa utama wa in qasura senajan cendeng apa zaman inta wis tutuk apa ain sin. Ada penjelasan ulama bahwa lamanya berdiri salat dengan lama itu lebih utama daripada salat dengan banyak rakaat. Ini arahnya adalah dalam sholat sunnah mutlak. Tapi kalau sholat sunnah witir itu yang dituju ya jumlah rakaate
apa yang dianjurkan. Nanti sholat witir 3 rakaat, 3 rakaat pelan. Itu lebih utamaan sholat witir lebih dari 3. 11 rakaat umpamane. Meskipun rada cepat, meskipun agak cepat nggak apa-apa. Itu lebih utama 11 rakaat. Tapi kalau sholat sunnah mutlak itu terserah, masih 10 rakaat, 100 rakaat terserah. Kalau sholat sunnah mutlak lebih baik rakaatnya tidak banyak tapi pelan-pelan, lama mocone. Iku maksudnya. Yes. Faidatun wallahu a'lam bissawab. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'alimna